Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua txhua tus hauv YouTube no na. Kuv yog Iab Lauj los sis yog nws muaj zoo li. Kuv los hnub no no ces yog kuv xav los qhia ua ib vib thi uas pab rau peb cov niam tsev Hmoob yom, uas koj muaj teeb meem txog qhov koj cov plaub hau hle hle, los sis koj cov plaub hau nws tej txoj me me soob soob nyias nyias, nws tu yooj yooj yim nws tsis khov thiab pab rau tus niam tsev uas thaum koj yug me nyuam tag koj cov plaub hau hle hle na yom, es koj xav kom koj cov plaub hau tsis txhob hle na. Vib thi uas kuv qhia no no ces poj niam txiv neej los puav leej siv tau ib yam nkaus li. Tsuas yog koj cov plaub hau hle hle es koj xav kom tsis txhob hle ces yeej pab tau rau koj tib si na, ok. Kuv muaj teeb meem txog qhov kuv cov plaub hau hle hle thiab yom, vim rau qhov tias thaum kuv yug kuv tus me ntxhais tag no ces kuv cov plaub hau hle hle heev li. Koj pw ib hmos kaj ntug tag kis hnov los ces koj yeej pom ntawm lub taub hau ncoo plaub hau ntau li ntau xwb rau yus yeej txhawj thiab ceeb tag li. Dhau qhov ntawd los thaum yus mus da dej los koj ntsis tau tsheej zuag thiab tsheej teg xwb, rau kuv yeej txhawj thiab yeej tsis paub yuav li cas. Ces kuv tus txiv thiaj li order tau ib lub tshuaj uas yog lub tshuaj zawv plaub hau pab kom cov plaub hau tsis txhob hle hle yom. Lub conditioner thiab lub zawv plaub hau ntawd xwb no ces yog 100 tawm dollar. Txawm li ntawd los kuv kuj tsis nco qab yuav khuv xim nyiaj li, tsuas yog hais tias pab tau rau kuv xwb. Tab sis thaum kuv zawv lawm no ces nws kuj yeej pab tau rau kuv thiab, tab sis qhov kuv tsis nyiam no ces yog uas nws pheej ua rau kuv taub hau nws muaj muaj plhaws thiab khaus khaus na yom. Ces qhov no yog qhov kuv tsis nyiam tshaj plaws. Vim rau qhov tias yog koj lub taub hau muaj muaj plhaws no ces thaum twg koj tawm rooj mus nrog tej phooj ywg noj zaub noj mov lauj no ces ua rau yus txaj txaj muag na yom, vim rau qhov tias yus tsis paub tias xyov luag yuav xav li cas rau yus. Ces kuv tsis siv lawm ces kuv cov plaub hau rov qab continue thiab hle dua ces kuv tus phooj ywg thiaj qhia rau kuv hais tias kom kuv muab avocado coj los ua mos mos es muab coj los pleev kuv cov plaub hau kom thoob plaws thiab pleev cov ntsis plaub hau huv si ces nws yuav pab tau rau kuv ua rau kuv cov plaub hau nws tsis hle lawm no na yom. Ces kuv kuj ua li kuv tus phooj ywg qhia ntawd no ces kuj yeej pab tau rau kuv lawm tiag tiag. Es kuv ua koj tsaug na, vim rau qhov tias muaj koj qhia rau kuv ces kuv cov plaub hau thiaj li tsis hle lawm. Ces kuv ua koj tsaug es thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb niam txiv, vim rau qhov tias neb siab zoo zoo heev na, ces neb muab siv rau kuv ces kuv thiaj li ua tau siv ces thiaj li pab tau rau kuv lawm ces kuv zoo siab kawg li. Ces qhov no kuv thiaj li muab los share rau peb cov niam tsev txhua txhua tus uas koj xav kom koj cov plaub hau tsis txhob hle na yom. Ces koj yuav tau ua li qhov kuv hais no no, ok, muab avocado ua mos mos es muab coj los pleev rau koj cov plaub hau no, ok. Yog thaum koj siv no ces kuv xav kom koj siv lub organic, ok. Yog hais tias koj tsis txawm peem es koj ho yuav tsis tau lub organic no los koj yuav cov uas pheej yig me ntsis tsis yog organic los yeej tsis ua li cas. Ho kev siv no ces nws muaj ob vib thi no, ok. Vib thi thib ib no ces koj zawv koj cov plaub hau kom huv huv es koj cia kom qhuav no ces koj mam muab avocado coj los pleev rau. Thaum koj pleev es koj cia li peb plaub caug nas this rau 1 xuab moos no ces koj mam li mus muab yaug tawm xwb no ces vib thi no pab tau zoo heev na, vim rau qhov tias vib thi no koj tsis xuas xub npum zawv nws tawm lawm no ces vib thi no nws tsis huv heev no mas muab hais tias koj yaug tsis huv heev no ces nws pab tau zoo dua. Ho vib thi thib ob no ces koj cia li muab pleev kiag koj cov plaub hau xwb es koj cia li peb plaub caug nas this rau 1 xuab moos ces koj mus da dej ces koj mam muab xub npum zawv tawm no ces vib thi no koj zawv huv me ntsis no ces vib thi no ua rau uas nws vaj tsis zoo npaum li vib thi thib ib. Tab sis vib thi no no ces nws yeej pab tau thiab no, nws yeej pab tau nyob rau 70 percent rau 80 percent, ok. Ho yog koj ua tas li tas li los vib thi thib ob no nws muaj peev xwm pab tau rau koj plaub hau tsis hle ib yam nkaus li os vib thi thib ib thiab, tab sis tsuas yog hais tias nws qeeb me ntsis xwb. Vib thi thib ib no ces nws yeej phim tshaj plaws rau cov txiv neej vim rau qhov tias lawv cov plaub hau luv luv yom. Lawv cov plaub hau luv luv ces lawv zawv kiag tib pliag xwb ces lawv cov plaub hau qhuav ces lawv twb mus siv tau avocado coj los pleev rau plaub hau lawm. Ho peb cov poj niam no ces yog koj xav siv vib thi thib ib, yog koj muaj sij hawm los koj siv tau, ho yog hais tias koj ho tsis muaj sij hawm no los koj zawv plaub hau li hmo no, zawv li hmo no tag los no ces kaj ntug tag kis ces koj mam li muab pleev plaub hau, pleev rau koj cov plaub hau ces koj mam li muab yaug tawm xwb, li no los yeej tau thiab no, ok. Kuv yuav tsis nkim sij hawm lawm es cia peb mus saib ua ke hais tias kuv yuav npaj dab tsi thiab kuv yuav ua li cas rau li cas yom. Ok, peb mus saib ua ke na. Kuv yuav tsis thaij thaum kuv phua lub avocado no, ok, rau qhov tsis muaj neeg thaij kuv. Thaum koj phua tau lub avocado ces koj muab coj los ua mos mos li no na. Kuj ua mos mos li no ces koj npaj ib lub khob li no, cov khob no koj yuav tau rau txhua txhua lub tab laj Walmart, Target los muaj na. Yog koj yuav lub khob li no ces koj siv lub kom muaj hau yom, es thaum koj muab koj cov avocado uas koj siv tsis tag na coj los ntim rau hauv no ces koj thiaj li yuav tau lub hau coj los khwb rau na, ok. Koj tau lub hau coj los khwb li no ces koj muab nws kaw kom khov khov es koj muab cov uas koj siv tsis tag ntawd coj los cia rau hauv uas koj lub tub yees es tso rau xab uas nws khov nab kob na, ok, xab uas nws khov ice, es nws thiaj li yuav kav koj siv ntev ntev, nws thiaj li yuav tsis lwj. Ho yog hais tias koj muab kaw rau hauv ib lub taub li no lawm tab sis mas koj tsis muab cia rau hauv uas lub khov nab kob no ces nws muaj percent ua rau koj cov avocado lwj tau na, ok. Qhov koj pom no no ces yog kuv cov qub uas kuv siv no, ok. Es hnub no kuv yuav los pleev plaub hau rau nej saib thiab kuv yuav los qhia hais tias siv li cas rau li cas. Qhov uas dawb dawb ntawm kuv tus ntiv tes no mus kov no ces nws tsis yog pwm no, ok, nws yog cov nab kob xwb lossis nws yog cov ice uas nws khov lawm es nws tsis tau yaj tag koj thiaj pom li no xwb. Dub dub li no tab sis nws tsis lwj na, nws tsuas tsw tsw ha tsw tsw tus ntxhiab avocado na. Tsis tov dab tsi rau hauv li no, ok, nws siv yooj yim xwb no, ok. Yog tov ntau ntau yam ces yus siv nyuaj nyuaj thiab ua rau yus nco nyuaj nyuaj, tab sis siv ib yam li no xwb ces nco tau yooj yooj yim xwb. Thaum koj yuav siv no ces koj muab coj los pleev rau koj cov plaub hau li no lossis pleev rau koj daim tawv taub hau no, ok. Pleev kom thoob plaws rau koj lub taub hau yom, kom thoob plaws rau koj cov plaub hau saum koj lub taub hau. Ces koj ho muab pleev mus rau koj cov ntsis plaub hau li no es nws thiaj pab tau rau cov uas tawg tawg paj los tej txoj plaub hau me me tsis khov ntawd kom nws rov qab khov thiab tsis txhob tawg paj no, ok. Thaum koj pleev thoob lawm los no ces koj muab kauv ua ib lub yiv tws li no no, ok. Txiv neej ces tsis tas nij dab tsi li tiam sis poj niam ces nij ib tug khawm plaub hau coj los khawm no, ok. Ces koj rub daim hnab yees hauv lub box lossis lub thawv no los, rub li qhov koj pom no ces rub ntev li qhov uas koj ntsuas hais tias nws kauv es txaus koj lub taub hau na yom. Ces koj muab kauv li qhov koj pom no na. Kuv siv tam sim no na, ok. Kuv mas kuv siv vib thi thib ob xwb yom, vim rau qhov tias kuv tsis muaj sij hawm ces kuv siv vib thi thib ob xwb. Koj ua li no tag los no ces peb plaub caug nas this rau 1 xuab moos no ces koj mus muab ntxuav tawm xwb no, ok. Nws zoo heev li, kuv ntseeg tias yuav pab tau rau nej es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus. Yog pab tau rau koj lawm no ces pab kom like, kom share thiab subscribe lossis pab share rau koj cov phooj ywg, koj tej niam hlob niam ntxawm, koj tej viv ncaus lawv kom pab tau rau lawv thiab. Es peb cov plaub hau thiaj li tsis hle hle thiab peb cov plaub hau thiaj li ho tsis phom phom thiaj li muaj nab nab thiaj li pham pham tuaj. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ok.